Mae amser I fi gael studio audience I fewn. Ti'n meddwl? Wel, di trim digon ydi. Dwi eisiau fatha 5 neu 6 ideally. Helo a chroeso. Gareth ydw I a hwn ydi chat show fi. Gareth. Mae'n chydig fel heno, ond heb y sob stories, perfformiadau cerddorol awkward a backdrop glamorous o anelli. Heddiw dwi gael cyfweld boi off heno, Gerald Pennant. Cyw! Croeso awr, ti di mewn? Hei, Iawn boi, sy'n mae Gareth? cael dy gwrs na. Dwi wedi gwneud. Bach yn oer yndi. Di bach yn gas ni does. Mae pobl yn abo chdi, fel boi na sydd yn mynd I book launches a gerddi a bethau. Ond, mae degyn bach wedi dewch dda fi, Gerald, bod chdi boi rili diddorol pan ti ddim ar teli. Be am y trio reinventio'r ddelwedd mae pawb yn abod. A dangos I pobl ifanc adra faint o cool ydi Gerald Pennant yn bywyd gywir. Ti eisiau chwarae gêm I ddangos I kids bod chdi'n boi cool go iawn? Ia, tid lain ta, tid. Dwi'n mynd I enwi bloda, be dwi eisiau chdi wneud ydi rhoi'r enw Lladin ar yr bloda. Tid enw ta? So, gyda fi jingle bach. Gyd I join I fewn os ti isio. Ti'n rhaid canu pethau poeni. Hwn di jingle. Beep ba boo da ba beep beedoo. Gerald Pennant yn enwi bloda. Yna'n graphics yma na? Oce, ti'n barod? Do. Llygad y dydd. Belis perennis. Ia. Belis perennis. Wy'n dani. Pidyn... Pidyn y gog. Pidyn y gog. Pidyn y gog, ti'n meddwl, Gareth? Pidyn y gog. Arym Metallic am, ia? Ia, do fo. Neith o tro. Oh, pidyn y gog. Pidyn y gog. Pidyn. Ti di gweld yn rhaid? Dwi wedi gweld pidyn. Bydd acer planhigyn, pidyn y gog. Gad fi cwpwysio hyn, sori. Na chdi. Paid ag yn yr yfyd. Na ddigon yna, ia. Speciality chdi ar heno di book launches. Wel, dwi wedi bod I amball un, do. Launchad llyfr. O, diolch Sianed. O, dyma ni. Diolch, Sianed. Doniol. A dwi wedi hyrwyddo fe chdi? Elli di allan hwnna allan? Gallaf. Gareth. Hynna'n gofiant Gareth. Doniolach nag unrhyw lyfr fi erioed. Gerald Pennant heno, ydo hynny. Ia, a da ni efo hwnna gamga wan. A yr ail sylw fan hyn ydy, eto 5 seran, nes I grio. O, be ddigwyddodd ti? O, fi ydo hynny hefyd. Ia, Gerald Pennant heno. Ti eisiau mynd amdani, nawn ni gyd I gymryd drosodd wan? O, ddifri wan. Serious? Cym di drosodd? Be, fel sôn I ar heno, lle? Fel sa'ch di ar heno, da ni'n plas y weddw yn y gwo fan'na. Nac I plas glyn y weddw. Plas glyn weddw, so os ti gallu gwneud pys y camera, a dwi di sgwennu llyfr. Iawn. Ti am roi ciw mi? Ciw. Croeso I blas glyn y weddw, Llanbedrog, a'r llyfr gwych sy'n cael ei gyhoeddi mae hyn yma. Gwych. Hynna'n gofiant, mae Cymru wel, mwy na Cymru, dyd y gwir. Mae Ewrop, y byd, mwy na hynny, mae'r bydysawd wedi bod yn aros am y llyfr yma. Hanes, y creadur rhyfeddol yma, Goedwigoedd Borneo, sydd bellach yn rhan... Be dis di? Creadur? Ia, creadur yma o goedwigoedd o bellafoedd Borneo sydd bellach yn rhan hanfodol anatod ac anhepgor o'r bywyd Cymraeg ac wedi cyfoethogi cymaint i'r bywyd Cymraeg dros y blynyddoedd. Mae'r ffaith bod ni yma, nid yn unig yn gweld y llyfr yn dod I ola dydd, ond yng nghwmni Gareth yr Oran o Tang hefyd. Gareth, y beth cyntaf sy'n haroi ydy, wel, y gymaint o bobl, gymaint o dy ffrindiau di, a dy deulu di, a dy gydnabod di, sydd wedi dod yma I blas glyn y weddw. Beth gen ti di drefnu ar ei cyfan yno fel adloniant fan I gyd-fynd efo coeddi'r llyfr yma? Adloniant? Ia. Be, fel celt neu rhywun? O, os dyna'r math o fiwsig at y ddant, ia, pam lai. Gynna fi chapter am celt. Oes? Oes. Wel, lyrics celt. Nath o helpu biffio fo fyny. Ia. Be nath o gymell I sgwennu fo ta, Gareth? So nes I dechrau sgwennu amdan pan ges I fo eni, ond I'm cofio hynna. So nes I ofyn wrth mam, a wedyn nath I rhoi details iddo fi, so nes I just copy-paste yr email hwnna. Wedyn, mae'n mynd all the way trwy bywyd fi fyny at pan nes I gyfarfod Gerald Pennant. Nes I bwyntio fy hun, hwnna dwi'n ei copi. Os da chi eisiau copi, da chi tu fi. A na I bwyntio copi am 5 ceiniog y tudalen. 5 ceiniog y tudalen. So, 5... Dwi wedi gofio hynny gyd wan, do.
70, 150, 27, 50... 37 pint a 5 ceiniog. Ie. Os da chi isio dod â papur o pwynter eich hunan, Na fo. na i wneud am tenag. Na ni o Blas Glynneweddw Llanbedrog yng Ngharad, nôl ta ti yn y stiwdio Foethus yn Llanelli. Diolch am helpu fi launch y llyfr. Gyd i fynd o'n. Gareth, diolch i ti. Diolch, diolch. Gyd i... Twrs yn fanna. Neis cyfarfod chdi A, eto. chdi Gareth. Diolch yn fawr iawn i ti. Bob O, lwc ti eisiau gwyddo llyfr gwi? O, Ti fo bigo? bob amser. O, just E9. Gerallt Pennant. So, ideal. Iaw, diolch Gerallt. Hwyl ti? Ta, wan. Clap iddo fo. Wel, am gwr bonheddig.